Were ez dibêjim anakê. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Îro xweşik im. Îro pir xweşik î. Cilê te jî pir xweşik e. Tu pir xweşik î. Xweşik de ne jî nasa. Na na baş e baş e. Xweşik im ya jî ne xweşik im. Na na cilê wî cilê wî xweşik e de me me cîn li xwe kir ji bo wî cilê wî yanî li me nehatiye ji bo wî. Na em nizanbûn. Burkî oda wî ciyekî din bû, oda min ciyekî din bû û îca mêvanekî min gelek xweş heye îro, ez dixwazim xweşik bim îro. Gulfiroşê re ji bo bernameyê we re, ji bo temaşê mêvan re ez dixwazim îro xweşik bim. Ha. Her roj her roj ey zanî meta min meta min min geriye gote tu çima her roj ez roj asa kinceyek xwe dikî asa piçek daha xweşik xwe ke piçek sim sim mi sim zam çi asa Bra. Ha böyle wek e, Piçek daha- parlaqçiyek Belê. çi. Ji bo metika xwe Ha? e, belê parlaq pirqanî. Ha, pirqanî. Yani ji bo meta min Faqînê xe- meta min Aycan ra pirqanî û ji bo temaşevan ra jî. Ha, Mete îro ji te re ye ev e, Belê, cil. belê. Belê rast. Roj baş e, temaşevanê me e, ji- me temaşe dikin li her derê me temaşe dikin. Îro mêvanê me gelekî delal heye. Belê. Yekî heval e, yekî hêja ye. Yekî li vira bi nav û deng e li Tirkiyê û li Ewropa ki xelk wî nas dikin, gel wî nas dikin. Ji biçûktiya de. Ji biçûktiya de dest pê kiriye hunermendiyê. Ez ê navê wî bêjim hinanekî ez nizanim çi bikin navê wî ez hêdî hêdî bêjim Ceylana navê wî Ceylan Ceylan ji kes kire nebêjim. Bese em xêk xweşik bêjin. Na em ê ba wî bikin. Ne. Baş belê. Em ba bikin. Destûra çepikê ve yek do sê. Bise em bavî bikin berabê dûre em merin aş pêşê xwe orkestra me wan bîre kirî roya. Ha ez gêj bû. Gêj bû ra. Belê. Kekî Aslan jî li vira ye. Ê wek hertim Kekî Aslan bi derê ye. Û wek hertim orkestra bi derê ye. Û deqekî Dikarî mîkrofonê bibî? Çekî? Çekî? Dilê min, Evet, çekî. Ne, bêje bêje dilê min çekî? dilê min, Çekî? dilê min, Çekî? dilê min. Vay vay vay. Û û temaşevanê me delal ku her tim her tim tên Û rêyê dûr da jî cana tên û biderêne me tenê nahêlin ji we re jî çepeke germ. Xêra xwe. Îja em bendî wê ne Ceylan li vira ne li vira ye em ê bi hev re em ê kilama strana em ê bixwînin em ê pê re bipeyvin ez dixwazim tu ba bikê. Destûra çepikê wê Stranbêjê me yê delal Ceylan! Ceylan tê! Bila Rabbi cibil Büttir ki su getir. Bir kurmancı o bebine Allah yıhalli efendine. Tev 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 Allah yıhalli efendine. Vara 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 vara. Ez hayrana vecdatemme Gel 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 yanıma Can hayran senli boyuna. Vara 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 vara. Ez hayrana vecdatemme Gel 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 yanıma Can hayran senli boyuna. Kurmancı mastebine Allah yıhalli efendine. Tev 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 Allah yıhalli efendine. Vara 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 Ez hayrana bejda temme. Gel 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 yanıma Can hayran selvi boyuna. Vara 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 Ez hayrana bejda temme. Gel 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 yanıma Can hayran selvi boyuna. بلا ربي جيب لي خمر بالتركي راقو getir. Kurmancı rakbine Allah يخلي efendine. Tev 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 Allah يخلي efendine. Vara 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 Ez hayrana bejda temme. Gel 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 yanıma Can hayran selvi boyuna. Vara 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 Ez hayrana bejda temme. Gel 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 yanıma Can hayran selvi boyuna. Vara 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 Gel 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 yanıma. Vara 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 Ez hayrana bejda temme. Gel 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 yanıma Can hayran selvi boyuna. Başlamıyor inşallah. Ha? Ceylan! Oy oy oy. Çepik çepik şibavi çepik. Bele spas, gelek spas, gelek spas. Ez bim bra, bim bra, bim bra, bim bra. Böyle. E vera vera, rune, Ha böyle. rune. Rune ti bra Ya bu rune. ne oluyor? Çi bu? Çi bu? Düştü mü? Ha tamam. Ha, şey bu. Ha Düştü. iyi tamam. Ceylan, Xêratî. Çani. Ya. İyiyim iyiyim. Başı. İyiyim çok iyi. Ceylan anlıyor. Normalde Kürtçeyi anlıyor ama Kürtçeyi çevirme telaffuzunda Evet. yani çeviremiyor çok fazla. Birazcık, evet. Ben de küçükken ben de aynı problemi yaşıyordum hakikaten. Geçen gün bana birisi geldi dedi ki ya hemşerim niye dedi Kürtçe konuşamıyorsun? Ya hemşerim dedim valla evde bizimki anam Bayburtlu. Babam birazcık karışık durumlarda. Biz babam Tunceli ve Elazığ yani benim dedem babaannemi kaçırdıktan sonra Elazığ'a göç etmiş. Kaçırmış yani. O zaman şöyle yapalım Ceylan. Elazığ'a göç etmiş. Göç ettikten sonra da babaannem çok küçük yaşta, babam çok küçük yaştayken annesini kaybettiği için yani evde tabii ki böyle yani Kürtçe konuşan kimse olmamış. Babam da pek yani bilmiyor. Evet. Ama tabii ki müzik evrenseldir. Okumak içimden geliyor gerçekten. Çok ezgin türküler bunlar çünkü. Yani Kürt müziği gerçekten çok ezgin, hasret kokan, aşk kokan güzel türküler var. Dilim yetse de keşke İngilizce de okuyabilsem. Bele O zaman em ê wilo bikin. Ceylan o zaman sen zaten genelde konuşulan şeyleri bir anlıyorsun. Yani az çok olsa da anlıyorsun %70, %80. Nişti bize Kürtçe sorular sorsun. Evet. Sen anladığın kadarını tercüme et. Ben de Gerek tu gerek tercüme tu tercümeyi tu biki. Kürtçe ben tercüme edeceğim. Ama bu anlamda biraz birbirimizi bekleyeceğiz sadece o kadar. Ceylan dibêje diyamı bavê min hebkî tevlî hebe yani diya min ji Bayburtê ye bavê min ji kê derê ye hebkî tevlî hebe dîsa dibêje Dersimê ji Tunceli Tunceli'densin değil mi? Baba olarak. Babam Tunceli Pertek ama belirli bir süreden sonra göçüm Elazığ. Yani Elazığ. Yani ko kavi aslevi ji Dersim te o çûne Elazığê li wira jiyana xwe kirine. Yani biçûkanî de digot Annem Bayburt. He, diya ji Bayburtê ye. Minê yekî li Behra Reşê yani Karadeniz. Yekî li ba me ye. Tişna me her du jî li ba me. Dibêje diya û bavê min yan diya û ji Bayburtê ye, bavê û ji Dersîmê ye. Biçûkanî de diya û bavê û kes malbata we de malbata xwe de kurmancî ji bo ku neştexin ew jî hebkî ne elmiyê kurmancî ama dibêje ez kurmancî strana gelekî hez dikim. Kurmancî strana Tirkî dibê ezgîn ama kurmancî ez jî nezanim çi ye. Dibê ez di CD'ya xwe de albumê xwe de xwendiye. Ji bona kî ziman international e. Xweska ku min karibûna min bi îngilîzî jî strana min bigotana.